Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар ӕууӕнчы грамота радта президент Бибылты Анатолимӕ. Арфӕтӕ исынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Ацы службӕ арӕзт ӕрцыд 81 азы размӕ. Желаю вам здоровья, лично в работе, в исполнении обязанностей служебных, благополучия вам и вашим семьям. Мыхуыры рацыд Плиты мыггаджы фысджыты уацмысты ӕмбырдгонд. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов абон ӕууӕнчы грамота радта президент Бибылты Анатолимӕ. Церемонимӕ хайад райстой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Пухаты Къоста. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ нысан кӕнынц куыстуаты сырӕзты бон. 81 азы размӕ фӕзынд ацы службӕ. Ацы боны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ службӕйы рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы кусджыты иу къорд. Бӕрӕгбоны мадзалы уыд Оттаты Алена. Паддзахадон автоинспекцийы сырӕзты боны цытӕн кусджытӕн арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, службӕ у зын ӕмӕ бӕрнон, уымӕн ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы инспектортӕ республикӕйы фӕндӕгтыл хъахъхъӕнынц фӕтк ӕмӕ ӕгъдау. Кӕд сын иуӕй-иу техникон проблемӕтӕ ис ӕмӕ сын кадртӕ фаг дӕр нӕ кӕны, уӕддӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, хъахъхъӕнынц фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад, банысан кодта министр. На вас возложены те задачи ответственные, которые способствуют безопасности дорожного движения как в городе, так и в других населенных пунктах. Это обеспечение без препятственное передвижение как пешеходов, так и лиц, управляющих автотранспортом, то есть автотранспортными средствами. Желаю вам здоровья, лично в работе, в исполнении обязанностей служебных, благополучия вам и вашим семьям. Фидар минут. Нӕ республикӕйы автоинспекцийы управленийы сырӕзты боны цытӕн мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй, цалдӕр кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд радон цинтӕ. Иуыл хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ «За доблесть в службе» ӕмӕ «За верность долгу»-йы нысанӕй. Присвоить специальное звание старший лейтенант милиции на ступень выше звания, установленного штатом мы по занимаемой должности лейтенанту милиции Техта Болату Васильевичу. Служу Осетии. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ автоинспекцийы рӕнхъытӕ фӕфылдӕр вӕййынц ног кадртӕй. Уыдон та фыццаг рады сты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ каст чи фӕцис, ахӕмтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Эльбрус банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ службӕ у зын ӕмӕ домы бирӕ тых. Уымӕн ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты куыстмӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕмбӕлон ахаст не вдисынц. Ивгъуынӕн ис рӕзынӕн цыдӕр уӕлӕмӕ уӕлӕмӕ хӕсджыстӕм нӕ куысты. Цыдӕр араздзыстӕм алкӕмӕн дӕр уӕ. Бинонтӕй алкӕмӕн дӕр сомбони, ӕу сомбон сӕмӕй рӕсугъд ӕрмӕджы поле дарддӕр дӕр хъуамӕ куса. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ведомствӕйы куысты цы проблемӕтӕ ис, уыдон скъуыддзаггонд цӕудзысты иумиаг тыхтӕй ӕмӕ ахӕм ӕгъдауӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн сӕ архайд. Оттаты Алена Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд абон. Цхинвалы цы бирӕ уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй бирӕтӕ нӕ кусынц лифтытӕ, тыхсынц цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та алцадӕм. Тему дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Нӕ горӕты цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ кӕй нӕ кусынц, уый тыхсын кӕны цӕрджыты. Нӕ исӕн къорд федта дыууӕ районы лифтытӕ цы уавӕры сты, уый. Фыццаг бацыдыстӕм Текстилы районы ирӕтты уынгмӕ 135-ӕм корпусмӕ. Лифт сӕм нӕ кусы ми фарасыдӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма лифт фыццӕгӕмӕй дыккӕгӕм уӕладзыгмӕ йемыдзаг у быронӕй. Цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр хатт бахатыр сты хицауадмӕ дӕр, цӕмӕй сын сӕ лифт саразой, фӕлӕ проблемӕ нӕ фӕивта абоны онг дӕр. 91 азӕрмӕ махӕн лифт нӕй. Адӕм фыдӕбонмӕ, тӕфӕбонӕй мӕлынц. Афтӕ куы зӕгъӕм, иуыл взонгтӕ не стӕм, взонгтӕ. Так или иначе дӕм придется зӕронд дӕр ӕрхизӕ, мӕ мӕ схиздзынӕ, мӕ дӕ бон нӕу, цы фӕуыдзынӕ? Мах афтӕ фыдӕбонмӕ, тӕфӕбонӕй мӕлӕм. Дыккаг район та у заводы уынджы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм корпустӕ. Ӕртыккӕгӕм корпусы лифт арӕзт ӕрцыд, фӕлӕ арӕх фехӕлы, куы рлӕууы, уӕд бахъӕуы специалистмӕ дзурын. Лифтытӕ кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы вӕййы ахӕм моменттӕ, мӕ бирӕ хатт рус дӕр нӕ вӕййы байдума, бирӕ хатт та лифт фӕфидар вӕййы, гыбар-гыбургӕнгӕ ссӕуы. Масти хъуамӕ лифтирмӕ хъуамӕ фӕзурӕм, мӕ лифтир хъуамӕ уартӕ иу цалдӕр сахаты фӕстӕ ссӕуа, цасдӕры фӕстӕ. Мӕ лифты бирӕ чи баззайы, уый хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса. Фӕндзӕм корпусы цӕрджытӕн радзырдтой, лифт сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц. Ам фылдӕр цӕры хистӕр кары адӕм ӕмӕ сын сӕ ӕнӕниздзинад фадат нӕ дӕтты къахӕй уӕллаг уӕладзгуытӕм хизынӕн. Мӕ дӕ сердечный, мӕ дзы лифт нӕ кусы. Къахӕй цӕм приступы куы вӕмбойдӕ, уӕд осинтыл ӕрбадӕмбойдӕ. Сиуацы лифтӕн исты саразы. Тъехты Заира цӕры фарӕстӕм уӕладзыгыл ӕмӕ сӕм лифт кӕй нӕй ӕмӕ йӕхицӕн та йӕ бон фарӕстӕм уӕладзыгмӕ схизын кӕй нӕу, уый тыххӕй цӕры йӕ гаражы. Мӕ бон нӕу, ӕз девяти этажмӕ ссӕуон ӕмӕ сӕнӕн мӕнӕ бынӕ гаражы. Кӕд исты гӕнӕн ис, саразӕд хъуыддаг. Фӕцыдыстӕм горисполкоммӕ ныццыдыстӕм, цалдӕр хатты заявление дӕр ис, мӕ ничи не рбацыдис. Курӕг стӕм, цӕмӕй нын лифт саразой. Ацы хъуыддаджы фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд горӕты администрацимӕ. Очень большое количество обращений от жильцов города по поводу других многоквартирных домов, где нет по сегодняшний день лифтов. Значит, ситуация нами изучена, были приглашены специалисты из Северной Осетии, которые на местах изучили состояние этих лифтов, шахт этих лифтов, пришли к выводу, что они уже не подлежат восстановлению, так они все раскулачены, разгромлены. Нами, администрация города Цхинвал, сейчас планируется, готовится письмо в правительство республики для того, чтобы изыскать дополнительные средства для установки новых лифтов. Специалисты нами подобраны, специалисты, имею в виду лифтовая компания, компания Северной Осетии, с которой мы ведем диалог, и они готовы прийти помочь в установке, в монтаже этих новых лифтов. Так что, если будет соответствующее финансирование, то будут установлены эти новые лифты в этих домах молодых. Кокойты Анжела, Остаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты йӕ куыст райдыдта исӕн къамис. Фыццаг бон уал документтӕ бадӕттой 15 адӕймаджы. Документтӕ ист цӕуынц боны хайады 12 дӕсныйады фӕдыл. Ӕхсӕз дӕсныйады фӕдыл фӕсаумӕ хайады бюджеты бындурыл ӕмӕ фараста фӕсаумӕ хайады коммерцион бындурыл. Документтӕ ист сты дыууӕ къуыри дӕргъы ӕмӕ уый фӕстӕ та райдайдзысты бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Факультеты у нас остаются те же, ничего у нас не прибавилось, поскольку мы учебный год начинаем опять-таки в этом корпусе. Разница по сравнению с прошлым приемом в том, что, значит, на дневном отделении у нас прием идет по специальности педагогика и методика начального образования. Там дополнилось еще дошкольным образованием. Значит, факультет будет называться педагогика и методика начального образования, дошкольное образование. Прием документов на дневном отделении будет продолжаться до 15 июля, до 20 на заочном. Экзамены начинаются с 15 по 1 августа. Плиты мыггагӕй цы фысджытӕ рацыд, уыдонӕй иуыл хуыздӕр уацмыстӕн арӕзт ӕрцыд ӕмбырдгонд. Чиныг сарӕзтой Плиты Феликс ӕмӕ Хъазиты Мелитон. Мыхуыргонд ӕрцыдысты ӕрмӕст зындгонд классиктӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕвзонг фысджыты уацмысты дӕр. Чиныджы тыххӕй у Чертхъуты Регинӕ репортаж. Мыггаджы хуын ахӕм номимӕ чиныг фӕзынд чингуыты тӕрхджытыл. Хаст ӕм ӕрцыдысты Плиты мыггаджы фысджыты уацмыстӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Ирыстоны иууыл фылдӕр фысджытӕ кӕй ис ацы мыггагӕй: Плиты Грис, Плиты Харитон. Чиныг барӕсугъд кодтой ирон литературӕйы классиктӕ. Чиныгмӕ ма хаст ӕрцыдысты ӕвзонг фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ мыхуыр ӕрцыдысты фыццаг хатт. Мыггаджы уыйбӕрц фысджытӕ ис, ӕмӕ бирӕ, бирӕ адӕмтӕм. Уыйбӕрц фысджытӕ нӕй иуыл иумӕ сисгӕ, зӕгъын, цӕг фысджытӕ. Ӕмӕ йын ацы чиныджы ногдзинад зӕгъӕм, уыцы уац йӕхӕдӕг уӕддӕр у. Стӕй зӕгъӕм, ногӕй дзы ис Грис рагон Ир, далӕ фӕндзай ӕстӕм азы ныммыхуыр кодта. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Евӕдӕй фӕцӕй ныхъуырдтой, кӕны мыхуыр кодта, ома раст не вдисынц нӕ фыдӕлты, фӕлӕ раст уыдис историон ӕгъдауӕй дӕр, стӕй аивадон ӕгъдауӕй дӕр бӕрзонд лӕууы. Уыцы даргъ ӕмдзӕвгӕ даргъӕй ӕвзӕры тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ цӕгӕй даргъ стыр ӕмдзӕвгӕ кӕй уый тыххӕй зӕгъын. Ӕмӕ нырмӕ чиныджы никуыма уыди. Чиныг мыггаджы хуын мӕ хаст ӕрцыдысты хицӕн ӕмвӕзадыл фысджыты уацмыстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕй гӕнӕн се ппӕты иу рӕнхъыл сӕвӕрын. Чиныджы сӕйраг нысан у Плиты мыггагӕн йӕ хуыздӕр фысджыты хуыздӕр уацмыстӕ равдисын. Уыдонӕй алкӕмӕй дӕр мыггаг у сӕрыстыр. Тема зӕгъӕм, ноджы ногдзинады кой иугӕр кӕнӕм, кӕд уый дӕр зӕгъӕм. Зӕгъӕм, Олег, уый дӕр Плиты, уый дӕр зонгӕй амардис, стӕй йӕ бон уыди ӕмӕ хорз куы суыдаид, фӕлӕ никуы ӕппӕрста хины хурмӕ. Йе ннозы зис, фӕлӕ ма уымӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ йӕ хур ауагъта йӕ уацмыстӕй чингуытӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, ис дзы Плиты Серго. Уый у фыццаг чиныджы фыццаг ныммыхуыр кодта. Аивы ӕмдзӕвгӕтӕ сты, тынг хорз ӕмдзӕвгӕтӕ сты. Фыццаг мыхуырӕн ӕгӕр хорз дӕр сты, ӕмӕ афтӕ чи хъуыды кӕны, зӕгъгӕ, уым ногӕй цы хъуамӕ нӕ уыдон куы бакӕса, уӕд мӕ ныхасӕй бауырндзӕни. Уӕд дзы чиныг ӕнӕмӕнгхъӕлӕг кӕй уыдис, ӕмӕ йӕ алы ирон чиныгкӕсӕг дӕр кӕй бакӕсдзӕнис зӕрдӕбынӕй. Чиныг мыггаджы хуын канд Плиты мыггаджы зӕрдӕтӕ не ссардзӕн, фӕлӕ ма аккаг бынат бацахсдзӕн чингуыты тӕхджытыл дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та ӕнудӕс. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та ӕнудӕс. Къойсай дӕр ивгӕсӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та ӕнудӕс. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 21. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 32 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.